papa go lebo mpatamele le toba ke tsutso o le kae o kae maikolo mongola maila o thusitse ba ga mang le ba ga mang le toba Thokoza baba. ee Ke thušitše Katlego wa Mamuši, ka thuša le Roni wa Maile. roni wa maile ba kae bona Ba gona ka mo jareteng. re a ba kgopela ba ga Katlego Maile maile le mang le Katlego Mamuši. le Katlego Mamuši re a ba kgopela batlekedi ba ga maile re a le kgopela ba ga maile re a le kgopela ge le le gona etlang monna o eme ka lena alright re sa emetše baka mo se se ke mang Katrina Matontshe. matontsela Katerina o thusitše ba ga baka Ke ke difane tsa bona ba bangwe ba tla ba le tafokoko mme ba bangwe ba tla ba le motane o thusitše batho a o tsebile gore ke ba ga mang ke di lebedi ba ba thusitšeng ke Katerina motwane le tafokoko e tse ba ka se kgone go ba ile ba ka re fang bohlatse ba go bontšha gore ba thusitše ke tše difono le o mongwe ba a sa nka tshwara fono ke yana ba ke tla kgona go khwetsa testimony okay a re ye ka mo mama le thusitše ba ga mang ba ga Gapula, ke thusitše le ba ga Motlhala le ba ga Morufi. So ba kgonne go fihla ke ba ga Morufi. A ke sure ya gore ba ga Motlhala ba fihlile ba ka re ba rile ba tla fihla. ba ga morufe le a kgopelwa ba ga morufe le a kgopelwa a re kwe ka mo nna ke thusitse family tse ke di thusitseng di tlo kgona go tla ba ga morufe ge le le gona mpatamele le tse mo ke leng gona family ya mathomo e ke thusitseng ke mme Cobra Sekele o bobedi ke Austin Fellow ke etse sponsor ba ga Sekele ba kae ba ga Sekele ke ba ga Morutse ke ba ga Morutse ba ga Morutse ba thusitše ko mofe ke wo mpatamele mo mamapele ke ya ka mola magolo di thusane jwang le ba ga Morutse Ga Morufi ke kry-ile le gore ba tlile mo ga Moremi le bona ba nyaka thuso ka ba phekola. Ba fumana le gore bosesi ba na le mathata le ditšhelete. re kgopela o no re lentso ganyane re go kwe Ke kry-ile gore ke ba checka dipheko di mpotsa gore ba na le mathata a le bantši ba tlo ba le moleko wa tšhelete le ko mmerekong. And then botate le bona dilo tša bona di tsamaye botse and-e gabotse di thoma gana ka kua gae ke go nyaka gore gae go thekgiwe ba ile ba tla ba kgona go tšea batho bao ba thekgela kua gae and-e ba mpotsa gore aowa dilo di tsamaile botse. alright a ye ka mo ba ga Morutse le thušegile jwang dumelang ka moka bo magolo dika tšeo ka radine volume na bo magolo ke di bone re tlile mo go bona ba re thušitše ba kry-a re na le meleko le ka mogae go na le meleko ba ile ba tla ba tlo ba re thekgela ka ko mabitleng ba thekga lelapa la koko aka ke ka moo go na le mathata jwale re šetše ka go ya thabeng le ka nokeng re sa sokola mašeleng yana re boletše gore re tletle re fihla gape
re kgone go ya ka kwa. Re a leboga ka mokgwa re hweditšeng thušo. alright le reng ka mantšu a dikgothatso mo go magolo a iye ka mo go papa mme o boletše Tobela ke a le dumediša ka moka le leng ka mo kgorong ye ya ga ntate Moremi. Magolo ke di bone ka mokgwa se go hlalošitše gore o re thusitše ka gona. Re modimo le badimo ba mo etelele pele a tšwetše mošomo a leng mo gona o pele e ke a ka thekgwa goba a thekga goba a šala taelo tša tlileng ka tšona ka mo ka nthago a tšwela le mošomo pele ra fetša re sa tlo boa re tla be makgabunyana ka mo re kgopela thušo. Amen. re a leboga magolo o kgone re tšholela dipheko re bone gore tša bona ga bua le di sepela bjang yala badimo bang bofemele bantu beletswate Phekola jwang? badimo ba re tsoga go sele re gore meleswa botate ba ntsoša bošego ba nthomele swase bagolo ba go tsoša boletše ba gore meleswa baba bang bosangele ba nthomele swase baba ba re tsoga bošego ba gore meleswase baba ba re tsoša bošego ba re romele swase baba ba re tsoša bošego ba re romele swase baba ba re tsoša bošego ba re romele swase baba ba ntsoša diletše ba nthomela gangwa ba ntsoša diletše ba bangosangele ba nthomele swase baba ba mbusangele ba nthomele swase bonna ba re tsoga go sele re go romele swase bonna ba re tsoša bošego ba re romela gangwana baba ba re tsoša diletše ba re romele swase bangosangele nthomele swase badimo ba tsoša diletše ba nthomele swase ba re tsoša bošego ba re romele swase badimo ba re tsoša bošego ba re romele swase baba ba re tsoša diletše ba re romele swase ba tsoša diletše ba re romele swase ya dile mo ntate mampa dipheko tša ka tsamaya dipheko tša ka dimpotša gore ba sa bona bothatanyana bo e le goreng ke bona timelelo jale e kere ke a lebelela ke tsamaya le tšona dipheko tša ka dimpotša gore ba galabe le bona a setšho ba le batamele ka ge le bolela gore le ile la tla la kgona go kry-a thušo mara a la kgona go feleletša ka molagae le lena la kgona go tloša sediriti tsene tšeo tša meleko tše le nang le tšona bothata e ke lebeletše ba galabe ba sa le ka ntle le bakgekolo ke bale ba sa ngongorega gore le ba phethele tše ba nyakang gore le ba phethele tšona jale ke re ke a le tsamaya le tšona dipheko tša ka sese ditšhelete tša lena tšona di butswe a le sa na moleko o labe lena le ona wa ditšhelete empa fela ona moleko ona o sa le gona ka mo mošomong ka bona baloi ba e le goreng ba le lebeletše ba leka go lebela ona mapheko ka mo mošomong jale se segolo thata ke gore lena le rapele le phethe ditaelo ka gona mokgwane ola le phethileng ka gona mathomo le tšwele pele le tšona e kere ke a lebelela le tšona ditoro tša lena di butse la ba bona baloi ba ge ba etla ba le beela mapheko ba le epela mapheko mo ditseleng gore dilo tša lena di se ka loka empa fela ka ge le phetha ditaelo le tšwela pele go phetha ditaelelo tša lena di tla loka e kere ke a lebelela ke tsamaya le tšona dipheko tša lena bo mokgalabe le bo mokgekolo ba re ba na le lena ba bona ona moleko e le gore o tlo feleletša o le bja ka sepetlela mo e le goreng go ka no kgonega gore bolwetse bo o bo lebele ka sepetlela dilo tša lena di sa loka ene tše ka moka tše di tsamaišana le yena ngaka e le goreng a e kgole le lena ke yona e tlang le meleko ka mo gae e nyaka gore dilo tša lena di se ka tsamaya botse ema le lena bošego le motshegare ka re ke tsamaya le tšona dipheko tša ka ke re ke a lebelela le yona tokološi ke e bona e sena maatla mo go lena gobane le ile la kgona go rola meleko ka tšona taelo tše le ileng la di humana go ra gore le ile la iphetha gabotse ka mo ke ileng ka le tlhalosetša ka gona le motse le ona wa bontšha gore o eme gabotse ka gae empa fela tswelang pele le go phetha ditaelo le seke la ba bomonyatša leeto
sa tlhokega gona gore le yo tsholola jwala le be le ye le yona nokeng le o tlhapišiwa ka gona mokgwa o la go ke go nyaka ka gona e kere ke a lebelela ona moleko konola ba nyaka go tliša ka taba ya maoto ba le gatiše gobane ba bona gore dilo tša lena di tsamaya gabotse ba nyaka go thibela tše dibotse tše di tlang mo go lena taba ya lena ya thaba le yona e sa nyakega gore le e phethe le o phetha tšona taelo tša lena tša thaba le seke la di nyatša gobane ke tšona tše di tlo tlošang meleko ka moka le ona mathata le bona badimo ba lena ba kgona go lekwa go tše le llang ka tšona le taba ya gore le kgone go tlhokomela le bona bana ba lena ba ba llang ba na le mathata a go se robale bošego e tliša ke yona mathata a baloi ba e le gore ba lebeletše tšona tše dibotse tše le diang jale ge lena le bapalela le tile le tsebe gore ba ya le baneng ke mo e le go santše le kgone go tliša ena ngwane wa nang le bothata ka mo le ena a tla kgone go tlhapišiwa le go thegiwa gore a se yona eo nne golela bagolo re tlo go tlhakelela re lebogile kudu a kere ba gešo ya ge go ne presente le moswaretseng yona se ke la tšhabo e ntšha kere mara ka ge ne re letlatle le tla a go ganele se segolo lentso re leboga tebogo a ge ya aga o thušitše ba gamang ba gona bo wa loka o gona and lele a o school fela o gona re kgopela presenta magolo mo gone jale ke kgopela re ba bo magolo ga e le gore ba ka morago le re biletseng bona ngwana bona a ka screen neo ba gabo ba se gona rena banna re le mo re tlo di ngata ga ke na pelaelo ga ke na go belaela ga ke na pelaelo ga ke na go belaela ga ke na pelaelo e ka tsebe ga ke na go belaela ga ke na pelaelo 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 ga ke no ke fodile kweno ke ngwana wa morena ke ngwana wa mo ke dumetse ke thabile ga ke na pelaelo ga ke na pelaelo ga ke na pelaelo Akina Pilaelo, Akina Pilaelo, Akina Pilaelo,
pila yelo, akina pila yelo, akina pila yelo, kadenu piponi, iwana wa murena, mana, idumetiki kavile, akina pila yelo, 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 papa we akina pila yelo, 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 ayelo di fonide, iwana wa murema, wana wa idumetiki kavile, akina pila yelo, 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 isara kanja msema akina pila yelo, Bakay wala ba present ya mama? Ya, ka gore ba sa elatile mo gongwe ba nnetla ba mmotoro. A re yeng ka mo ga letwaba ka mo. Ntate Mampana, re ne letwaba re thusitse mang? Katlego Mamushi, Mammeši. Mameshi, Alright, le Roni Maele, bata ke mmona mo gaufi. alright. Ya, ke kgopela o lebelele batho ba. O bereka le batho ba, le go gala ga go le lebelele ka tukwe. Ya, papa go lebo le ka fa abuti ka mola ke gore o thušegile kwang ka letwaba. Tame ke a le dumediša setšhaba se se tletseng ka mo ga tlou tša baroka ka moka o bolelang Katlego Mammeši. Monna a le mo ke lebaneng nae mo o mpereketse mmereko o mogologolo o ntamoletse mathata le dillo tse e be ke le go tsona le tlhaišego tse e be ke le go tsona gore ke be mo go bale ke tlile go leboga monno wa gešo monno o mphekotše le nna ke ilalo ke ngaka ke swana le bona ka polelo a sengaka monno ka mokgwa a mpoditseng ka gore re bitsa gore motho a boditse itagola ka mokgwa o ditsebang re botsa o iteile raka re bitsa raka ka sengaka ya monno o ntiteile raka ka nto e le bane le nna ke a e tseba jale o nthusitše monno gore nkile ke bolela so le setšhaba sa go tswa nageng ya gago se theeditše gore monno o mpereketse mmereko o mogolo a nthuša ka tsamaya stepe tše bampotša ka tsona a nkiša go phasa a nkiša dinokeng a nkiša dilo tša ka go bele ke bolela ka mogo di tlemologile
ke mologile ke ilalo ka baka la monno wa gešo. Ethang matsogo bana. ya o ka re o lebogile ngaka Mahlare. Ya a re go leboge ngaka mo file maatla ka nate le thola a tseba re wena o ngaka monna go tšhela fase o bo se go tla ka go mo ile tla something tswela pele monna mo fe maele mo ngaka gale. Ka go rialo ke re monna gešo o se ka fetša ka ba mmešhi fela, o tšwele pele e re modimo a go thuša go fe maatla le mo o yang gona ko nageng yana ke kae kana Hammanskraal, o tšwele pele o fatololle setšhaba sa Hammanskraal mo o kwang ka re wa fatlhega gona o tseba mo o tšwang. Thank you. Ya cheza Ya, gape le doba santse di kwa magolela. Goreng o ka re le doba o tšhaba di buisa? hey A re ko gore ka kua ga mammešhi gore e monna le doba. kilo tate Mahlare. na yone e kaone kudu ke dieso mogalae a šitše taola tša gago di boele ke tlo thoma ka mophaso le re thomileng ka ona malobanyana mo mophaso a šo badimo ba o dumetše o sepetše gabotse ke bue gape ke lebelela le molekola wa koloi o no go lebane koloi a ši eme gabotse le yona mogalae a ke tsebe wang kwana mogalae ke bue gape ke lebelele mahlatse a ši a lona a bulegile mara mahlatse a tšwa gona ka kua thoko la botate tate o ke yana ona re mo phasetša ka mogala bona re mo phasetša ona ka kua setlogeng a ši wa bolela gore mahlatse ona gona mara o tshwenya ke ntho e tee fela dipona šitše di tswallegile mogalabe tshwanetse re tšwele pele ka dipitša tšela re di nwa mogalabe a ke tsebang kwana mogalabe o tshwanetse re tšwele pele ka dipitša tšela mogalabe ke tlatla ke go fagela tše dingwe tša dipitša mogalabe a kere ke bue gape ke lebelele lebaka lela le ile la tšwa le la motse le mogalaba le bona šele le sa buile gape mara se taba go tshwenya ke taba e le re tlo lokišaga ka mogolo nna le wena re boletšeng ka gona ke bue gape ke lebelele moleko mogolo o le re kwa sešokola mogalabe ke moleko le bona o no le busy o tshwenya mogalabe ke a bona go a loka kwa badimo ba mpotša gore ke ka mokana ga tšona di apere tsheamo ngwana mošipane le ena šo ke mmona mogalabe o a tsoga mogalabe ke sa tsebe le gore na ke nnete goba ke maakana ngwana o maloba ga o etlo tlo checka ngwana o na sa tsoga gabotse ke sa tsebe le gore na go ba kaone na Go ba kaone ngaka. ke bue gape mogalabe ke lebelele leswisu a šele le tsamaya le morolo wa badimo mogalabe ke se le gore ke se kwešiše gabotse mogalabe ke bona ditsela tše le gore modimo wa šo o botse molomo wa llaolla sello sa masetla pelo mogalabe ke no ba ke sa tsebe le gore mo o tlabe go diagalago ka mfatlolola gona mo na le gore na leswisu le le nyaka mo moralong wa gago wa badimo o diega o tshwareletše ke eng mogalabe mare kwa šo ke a o bona gona mogalabe a ke tsebe gopela o mfetiše moo ke bona moralo wa go wa badimo a šo o sepela le leswisu mogalabe o tla bo fatlha ke eng mogalabe gopela Dijo ke ba kolota dijo. a gona molato mogalabe a gona molato ke bona le manaba ga go a šiale kwa tsoga maatla mo a leng gona mogalabe wa se bona jesu a se sile kwa se sa le gona mogalabe a se sile se tsogile maatla marano badimo a šiba balwa ntho e nthabišang gore mogalabe ena o na re mo phasetša malobanyana ke ena a di bolelang re mahlatse ke go fila ngwana ka tlhoka pelaelo wena phethatelo tša gago tiišitše o se ka ba monyatša leeto le taba tšela tša mašeleng ba re di tlo bulega ka mokana ga tsona gannyane le gannyane wena tshwanetse no tšwela pele o phetha ditaelo o tiišitše ke
ke boya gape ke lebelela mogakolo o tswa gona ka kwa thoko ya bomma a šome ena o tsogile maatla godimo ga bophelo ba gago a re o sepela le wena bošego le motshegare go tlhoke pelaelo jwatse tabe e ba tshwenyang ke tabe ya dipono ba tla ba go etela mo diponong ba go fa tse ba nyakang go fa tsona wena o tsoga o lebetse mogalape dipono tse di botlhokwa ke dipono tse le go tshwanetse re lebane le tsona kudu a ge ke mo le go tlo kgona go hwetša molaetša o le go tlo bula lesusu le le tsamaya le morwalo wa go badimo mogalape ka le gore badimo bona ba ditsela ba di butse a ke tsebe le gore na mogala ba ka ba le potsišo na o tele ra ke mogalape ke kgotsofetse a ke lepelaela ke le leboga setšhaba sa modimo le ngake a re ka ke leboga a go fela ya feleletse tše šetse mogala ba nako be le nnyane o tlhalositse ga o tswa re swere ke tša mebereko re lebogile kudu bana ba teng matsogo bana Thank you. abuti a go morwa ba go phekola ngaka monna ga iphekotša ga o dine tšhelete bona phekotse di tletse tšhelete kua makwemo se se re sa kry-e tšhelete e šile mo gore ga dipheko ra leto ba mona tšhelete ka moka mona ya bolela mo diphekong o makwentla o bone go humile dipheko mo tlo huma di reng di gona a ka mo ka tlhoka lenyalo o tla bodia ka boka gape renši yona ke ya mosadi ke ya mosadi ya ke bathomo ke bona pheko tša go bale tšhelete tšiso mona a go ka go phekola go doba a mmesa moleko wa tšhelete o tla baria ka boka jole doba re lebogile monna re leboga kudu a le nenneo banna a botišetšeng ka go pala mmešetse kgogo moo re tla go wena mma makoko a re kwane wena o emetse bala ke ya magolo ba fihla ba le ba magolo ba presente banna ba thamo matsogo banna ba thamo ke re batabeleng mola a re yeng mola le presidenta magolo gape emelela ka mo phaphatha o hlakele re ya e kry-e ke mang le mang le tšhalete shi hlakela le tle le mmotse re a dieng ka tsona ke ya gago ya santse re phasiše re be re rute le go hlakela a ba boa ka moo a botse tabe ya go hlakela ke bothata o ka re batho ba tsebe go hlakela santse tabe re irute wele nke go dotla mosadi o motee ya mmontšhe gore banna re hlakela buang bana wele hlakela o lebeletse bua dimpotsa ga go šidi mosadi o motee wa go tseba go hlakela nkatle bana basadi ba bane go banna bomma gore nna banna go hlakela go apala wele gape tša gago šidi age ya re lebogile ba gaboga ba ditšea ledoa ya gago le wena etla se se re thušitše mang ya magolo wena o ka ntlong o thušitše mang nna ke thusitse meko brasekele le auscofel ba gona ba gona ka a bampatamela auscobra a šiu o etla bene le auscofel kuka le go gare ya kua ke product ya thego mathapelo o lebeletše mo ba geno ba nyako go bona mo ba paletše ke go tla ba bangwe ba bangwe ba kgonne go tla re ela le ba ba swereng ke mebereko ke re batho ba ba palelwe ka bomo batho ba ne mebereko kua ya aga ba gešo le thušitše ke mmathapelo o re thušitše o le thušitše jwang nna be ke ba jwa nkreile ke ba jwa ke tlile mo ke lefatapa ke thušitše ke ena gore ke tle ke tsogo ke beso o thušitše ke ena ne ke thušitše ke mmathapelo se tsena mo ke ne le ena go fitlhelela ebile ke ba mothuso nkono betha mogolo kwane go bontšha gore monna o fodile wele nkono hlakelela gore o fodile emelela o
le gore o fodile motho o folang fole mang le mang wele ke le go hlakela go apara awa wa baba wele a re kwe ka mona ke ba ga mang ka mo ke rena ba ga phasha ba ga phasha le thušegile bjang nna re thušegile gabotse and ebile ke teko gabotse ke le moyeng ka baka la gore ke tswa ke le kgole ke tswa fa se nna Jane Fese ya leng bona ke le mo yo banna be thang matsogo bana le mabogo o tswa Jan Fest ke tswa Jane Fese o thušitše ke mmathapelo ke thušitše ke magolo mmathapelo ya ee ke fihla mo ke ga ke rea mathata a ka ke rea gore ka kwa lapeng ka kwa ke tswago jera di tsogile maatla go boima and ebile le moyeng gaka ke a bajwa ka gare ga teng yaka moya wa ka o fase ka kudu wale ke ga mpotsa gore motse ole wetše o nyaka gore o thegiwe ya le nna ke swantse gore ke tle ke apare dituku ke swana le bona ke be magolo wele nkolo betha mogolo kwane gore o kole ditaba ya no wa o ka Jan Fest nkolo hlakela ka Jan Fest ba reketse magolo tuku banna ai le ya bona ka Jan Fest re hlakela jwang ya mmathapelo monna re ya go leboga ba re ke manna mme ola ba go thuša o kae ba re ke manna magasti o kae Magesti o rile o sana le dilo tša di diraga ga bo sa Ntomba a ka se kgone gore a ka kgona go no banna nna ke leboga magasti bana magasti ke mo leboga kudu bana mmetheleng matsogo le ga a se gona ba ya a re kwe mmathapelo ga diwe magolela masea ka moka a tlile tukušiwe ba go reketse botse go batša gago di nyaka le wena o hlaketse pele dilo kile di tleno tsa di le gabotse yo a di tšwedile gabotse mathapelo nkane o ka re mathapelo šetse a phala mashabela banna mashabela wa phalwa ka moo a re kwe mmathapelo dipheko tše dingwe ka ke mpherefere a gare o tsena le mpherefere ka gare ga lapa la gona ka ge ke ile ka go botša ka lesusi le le leng gona la motswadi wa gago le rile la re lena le setene se e le goreng se gona le senyeketse motswadi wa lena a gare la re mme wa lena o hlokofetše fela a la mohlapela lesuso a gare then ka la botša gore tshwantse gore le thege motsola le nyakileng la re ke le motse wa mma lena tshwantse gore le o bege pele a gare mo ga ditsamaya le dipheko ke bona go na le moleke wa e le goreng o tloka godimo ga bophelo ba gagwe a kere gong jale o tsagapa ke hlogo ya badimo e nyaka gore o phethe ditaelo o tiišitše gore o tlo kgona go tlo tshwana le rena le wena o phethile modimo wa gagwe kere o na le modimo wa metsi wa belaela gore o tle go motho wa setša kere ke taba tše e le goreng ko go boditše tsona a kere so letlhapologo la go bonjale le tsamaya gabotse dipono tša gago di sa tswelegile lesusu lela le go šetse morago lela la motswadi wa gago o sa mohlapelang ke ge e le gore le ile la bolela la re mabaka a transport le sa hlakantšha tšhelete le tla kgona go fihla fela modimo a thipa gore ke a dile diatla yena a na bothata mathata a motshwenya ke ditsela tša gago a di gabotse a kere le ngwana lena le boletse gore le lla ka ngwana lena a kere o lla ka teng nako e kgollenyana le tlhokomelang moleko wa sebaba a kere le phete ditelo le tiisitše gore a re fetša ke kgopela gore le beng tšhelete gore ke tlo kgona go le thekgela motse gobane dilo tšhidišaletse morago mahlatse a lena a kgone go ka le fihlela gabotse la kwešiša ka baka la motsola o sa tiang a ere
le mathata e le goreng a le šetse morago mathata a lapa mphirifiri o le o leng gona ka ra lapa la geno lela o boletseng gore bong ba mogolo le ba bangwe a kere fela badimo ba bolela ba re taba ke tee ka matlho a mabedi a kere wa bona o fetolele modimo wa sekereke a kere ke modimo e le goreng o tshwere ke mahlatse a magologologolo a kere o mo phethele o tiisitse le dilo tsa go tsa bophelo di kgone go tswela pele a kere dilo tsa go a se go le gore di eme ka se sebaka o ka gare ga dikgakanago tsa bophelo go ya le ka tseo e le gore di a go reka ntho ko morago kwala a kere le mabaka a dikolo a le wa nyakang ona a ka tswela pele fela kgopela gore o fetiše mabaka a le gore a go swere a kere gore dilo tseo di kgone go tsamaya ka botselwana o phele ka lethabo go tshwana le kana le batho ba bangwe a kere ande ke kgopela gore o tlhokomele bana ba gago o ba tiše nako e goleng nyana a kere gobane o boletse ka ga le gore o na le o mongwe bosigo ga a robala a kere moleko mogodi kgopele gore o tlhokomele nako e goleng nyana o tlhokomele ditsela tsa go mo o tsamayang gona a kere gore o ka tla feleletse o tsene ka gare ga sepetlele a kere ke tsabe tse di leng gona o tla tlhokomele nako e goleng nyana a kere and o na le malwetse a e le gore o na le dipilisi tse o di nwang tsa malwetse o wa re ye mo wene bua ka thoko a kere so mahlatse a gago ke a mantši a kere ke a mantši o tla o phethele modimo wa gago wa metsi o tle o tshwatse tshwana le gago gobane dijong ba gago eme badimo ba dumetse gore o tla o tshwatsa a kere ke tseo di ka ga gona ka mokgwa ke a leboga magolo mmathapelo ntho nngwe le nngwe o e bolelago ke yona jalo ka mokgwa magolo ke re ka tukuši ya motšeka magolo ke a go leboga taba tse o di bolelago mo ke tsona ke kgopela gore mafelelo a kgwedi o ntšha le morago o tletseng fes magolo thank you wele Hey, koporashuwe aga phuthulla ka mos a re ke nku ka ra lesakane wele se se kopra. tla o bule magolo kopra nko wa peshe mmathapelo goba mmathapelo o tla tla iapara ga nke mmathapelo o emelele le wena o hlakelele kobo ma tšubete botse swa ke tsebe gore wa go iala kae ka gore o robala legogeng aowa se yona eo emelela go nna bo mmathapelo o bothateng gape mmathapelo a ne mosamele o robala godimo ga legoga ke tsole ba le tšubete kampile mo re o šoma bua lebelela kua o nkono e apara o no hlakela Mike nka moleboga papa go lebo ka moleboga mmathapelo o nthusitše ke re ka tšubete ka mokgwa nkalafile malwetse tanki mmathapelo wele re lebogile kudu banna ka lebaka la nako mmathapelo a o sekopra o tla mmola re lebogile kudu banna ka thušo banna ba iriang ba ga bo mmathapelo ba kae dimpho tša ngwana šidi a se tša ga moremi tše nne ke tša lena tše aga mmago mmathapelo a ka se tla sepela bjalo a e tla go tšea dimpho boela morago mmago mmathapelo Wow. mago mmathapelo kena e tla
no shafa matapelo ne ba ka pila ba sa pila wele ke rata mogolo kwano wele matapelo lebelela kua o lebogiše ngwana gago Ke leboga kudu ka matapelo mmereko a o dirileng. Ke leboga le baba ka mokgwa ba mo fodiseng ka gona e tlileng a lwala ka gona e kgonne o fodile ke thabile ke a leboga. Wa alright letwaba o sa emetse mpho le wena goba lekwane o re tlatla a o e tlatla o ka morago ee mo di a leboga wena o ka fetša o ile ka mola gae magolo re ka se kgone go tswela pele le wena re se ra kry-a batho bao ba thušitšeng a kere unless maybe ra kry-a difounu tša bona gongwe jale ra tswela pele le bona ya wena o ka no tse o le ka mola re ba emele ba founele re ba nyaka mo ya magoga a tloga khomotso ba tamela ke tla ka kene khomotso ye mahlaba badimo ba ka ba gabomane mahlaba badimo ba bo ye mahlaba badimo ba ka ba gabomane ye mahlaba tate re na re boela gae mahlaba ye mahlaba re na re boela gae mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabotatane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabomane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabomane mahlaba badimo ye mahlaba tate nna ga ke lekwe mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommaka mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabokhumutho mahlaba ye mahlaba ruri nena ga luopele ye mahlaba badimo ba ka ba gabokhumutho mahlaba badimo ye mahlaba badimo ba ka ba gabokhumutho mahlaba ye mahlaba tate kurio ka gae mahlaba ye mahlaba badimo ba gabo alopele ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane mahlaba ye mahlaba tate re boela gae mahlaba ye mahlaba lorere rena re boela gae mahlaba ye mahlaba gobane baroka bannyana mahlaba ye mahlaba rena re yaga gabokhumutho mahlaba ye mahlaba rena re yaga gabokhumutho mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane badimo ba bommane badimo ba bommane mahlaba bommane mahlaba ye mahlaba tate rena ba gabommane mahlaba ye mahlaba masabela yena o fihlile mahlaba ye masabela yena o fihlile mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabotatane mahlaba ye mahlaba badimo ba ka ba gabommane ye mahlaba koriega mahlaba badimo ba bo a re kweng ka madiša ditoro gore ka madiša ditoro lolo gape o ka se šaetse ga bokhomotso nne khomotso lebelela kuang ke ba go bone go tswa madiša lolo
ke le gae ga mokopane ga ke gae ga mokopane ga alright ya ke a bona le mokolo wa batamela o re re go a berekega ke a bona le mokolo wa batamela ko motho o thusitse mang ya o sekolo wa go tswa Manapiane ka yena o ona re ya mo gopela ba ka Manapiane ba go thusa ke khomotso o ko wena a re ya go leboga batamela mola go ntate Mampana ausi kgomo go tswa ka Manapiane re ya go amogela kgaitsedi yaka ebile re ya go leboga go kgonne gore go bitswa wa tla re leboga le gore ka nako ela re re batho ba tle ba kry-e thuso ya mahala o tlile o kgonne go gatlana le khomotso tia dille kgaitsedi yaka go o kgona o ka no thoma ka sereto sa gago wa no e theta gore o fodile ke a leboga ke a le dumediša ka moka ka mogorong ya ga Moremi nna ke nna Connie ka sereto ke Pheladi ke tswa ke le Manapiane ke tlile mo ke re biditšwe a wa ra tla ra kwa sebiletšwa a fitlha mo ke ao ke thusitswe ke magolo khomotso go tloga nthuša mola ke thomile o mphekotse a mpotsa tše a mpotsang a ba gore ke motho a tshwenyang ke maoto a ka nano phela a rurugile o ntirile ka ditaelo tša gage e ba sentse a ntira ka mokgwa a senke maoto a ka a ruruga gape jwale ke a leboga tswela pele o mpha ditaelo ke a di phetha ka mokgwa a reng ke di phethe diolong ke a ya ke a phetha ka mokgwa nrelang ka gona ke sa tlo no tswela pele ka ditaelo tša gage ka mokgwa nrelang a re phethe ka gona ke a leboga magolo khomotso modimo le badimo ba o godiše o tswele pele o thusa le ba bang ngwaneso wele age kgomo nko hlakele re go bona ya wele madišanudu re hlakana so ga mo thushe mokolo ga mo thushe ya di tšholle kgomo re kwe ditaba ke tsamaya le pheko tšaka di wele ka timelelo ke tlo tsamaya le pheko tšaka badimo ba mpontšha gabotse gore ke botse ausi gore ke motho e le gore o di ditoro marena ke motho e le gore o ditoro ke tsamaya tsona ba re badimo ba re ka matlho mabedi ntho ngwe le ngwe o itiang ba go lebeletše badimo ba mpontšha gabotse gore ausi ke motho e le gore o tshwenya ke setlhabi nako e kgolo le itelele ke tsamaya le tsona badimo ba mpontšha gabotse gore ausi ke motho e le gore lesedi mare sedi la gage le mpontšha gabotse gore ke motho e le gore o pikile ke mapheko a batho o e le gore motho o bona o berekiša motho a berekišang mapheko ke motho wa mosadi wa go tswa ka saeteng la bommaaka mare ke motho e le gore ke mokereki ke tsamaya le tsona gape di mpontšha gabotse gore ausi ka ko gae balela badimo balela ba re ba nyaka kgomo e le goreng ke ya mogoga ba re botša ausi gape ke motho e le gore o timeletše ke seaparo se e le gore ke seaparo sa ka gare ke tlo tsamaya le tsona pheko tšaka di mpontšha gabotse gore ka kua gae ausi ka a senke le thekga ke motse e le gore batho ba no dia ka mokgwa ba ratang ka gona ebile go motse wa legeno ke motse e le gore o ketima le sebatang ke tlo tsamaya le tsona gape ke bona ausi mo mmerekong e le gore ke motho e le gore mmereko wa gage dilo tša gage ga di tsamaye gabotse ke a bona modimo wa bopapa wa go tswa ga papa ge o le gore le ena wa lla o tla ba mokgotse gore bana ba ka dilo tša ka di tsamaye gabotse ke bona gore mebereko wa bona ka moka e tswallegile ke tlo tsamaya le tsona gape di mpontšha gabotse gore ausi sa le motho e le gore wa lla mare go jalo o lla ka matheka ba mpontšha gabotse badimo ba re ausi o lebelele moleko o mogolo moleko o tlang o e le gore o tlo ba wa stroke
ka tsamaya le tsona badimo ba mpontšha gore gape ge e le madi ausi o shota ditaelo tša madi madi a gage ke motho o le gore a tsoga botse le ge ke motho o le gore ke lebeletse ka mogare ga teng ya gage ke motho o e le gore o tshwenya ke dipopelo ba mpontšha ga botse gore ka kugae ge le ka sethege ke bona tladi ya lesetlha moleko o mogolo a tla le lesetlha o e le gore o atla ke tsamaya ga botse badimo ba ka kuba joe ka ntle ba mpontšha ga botse gore taba ke e tee fela taba ke e tee fela ba gopelela jwala bo e le gore swantse ba bo tsholle ka gae ba mpontšha ga botse gore ausi a tsamaye a ye go phasa soulong ya bagetše magolo ke dikwele ka moka mma Thobela ke di kwele. ya ke tsona a re tsene mo Mmago Khomotšo o kae? Mmago Khomotšo Mpatamela. Go tswa ka Mmanapiano go ne se le se tshwaretseng Khomotšo gore se tla tse setla. Gantšho le re no bitswa ka lebelo ropo awa re tlo boa semmušo ka molapeng re tlo boa semmušo gantšho le reno ba re biditswe ka pela-pela jale a re phete ya gore re be gona Re lebogile kudu banna ba thelang sesi matsogo ba. Wa bona lentšu fela gore ke a leboga. Le mmina se se Mmago Khomo ditaba šidiwe ka thušo ye ausi Khomo a thušitšeng sesi ka mowe. O ka reng ka mantšu a motswadi a eya go ngwana? go tsong batho ka moka ke a leboga khunadi mmereko o dirileng o thuša batho o tswelele pele o ba thuše ge batho ba kgotsofala le nna ke a kgotsofala ke bona gore seo se tletše mo o se phethile o tlile ka botswapelo sengwe le sengwe o se dira ka botswapelo o tswelele pele se ka ba ala papateng o tswelele go thuša batho o be le pelo ya go ba thuša wa tseba gore ka boka ga madiša re batho ba batho ga re lape go thuša batho o tswelele pele ngwanaka o ba thuše le wena se ra leboga go kgotsofetše ke re o berekile khunadi o berekile mmago sekhwensa llatau wa bolena wana mphatafataga fatafataga le boe fela ke a leboga khunadi Khunadi o ya ka ntlong o berekile khunadi. Aga a re yeng ka thoko re bone gore go sepela buang ka thoko. Gane go diagalang mo? Mama Koko. Gore go reng Mama Koko? O thušitše ba ga mang? Ke thusitse Hazel Phahla Mhlaka, ke thusitse Martha Masanabo, ke thusitse Khomotso Rampau, ba ka Maredi ba re ba tlo romela bana go fiša ditebogo bana ba gona. Ba bararo ba gona. Mara Hazel Phahla Mhlaka yena. Re gopela ba badileng batle nko ba bitse gape khunama mo jale ka lethosane o lebelele dipheko tša gago. Iya re gopela ba badileng atle go ya le ka lengwe ka mogolo go ga le legolo gore a re le taba tše re tlo di kwang mo itlo ba tše kgolo. Hazel re ya go gopela go le gona re batamele le mang gape Khomotso Rampau. Rampau re ya go gopela go le gona re batamele Hazel e tla mo ke leng gona mo ye ke mang ye ke mang ye ke mang ye ke mang ye Ijeso le mangelo, Ijeso le mangelo, Ijeso le mangelo, Ijeso le mangelo. Oh, kima,
Alright. Isara gona mo. Ya, isara gona mo. Ya, o fihlile maholo. Ke Hausezele. ke Ya, Mhlari. re ya go leboga Hausezele. O leng gausi le yena ke Karabo. Nko no re botsa ditori tša go di tše tsona mo. Karabo mpoditse ka leswiswi le ke leng lona ka kua gae. Le gore sa ntse ke tsamaye mma ka nkiše mo ga bopapa ka ba kgone go mphahlela ka re taba tša ka di-TV ke bona badimo ba ka kua ga Khoza. Ya mpotša le gore aowa le sekolong le mmerekong ka sie ka baka la sesilo. Magolo Karabo a nthuša kudu be ke kgona go ya sekolong ke re ko registera ba no mpotša gore go tletše ke ne 2 years ke ta sekolong go sa bulege selo mara ke ile ka re Magolo Karabo a e tla mo nthuša ke no makala sekolong ba no ntšea ntle le go ntšhika-tšhika ka makala gore ga bose gore Ya. Bathong matsogo bana. ya sekolong ba ntšere ke tsena sekolo go njale ka baka la Magolo Karabo ke mo leboga kudu ebile go njale ke nyaka mpha account number gage ke kgone go mo leboga ka mokgwa ona go mo leboga. Rolfi wa gopelwa ka kua morago Rolfi. Ba nnang ke le betheng matsogo bana. Bo ko ditholle ba le re bone gore ka re sekolo sone ba fihlile ba tsena. Re bone gore go sepelega kua. Ke sepela le pheko tša ka di wele ka tumelelo e leng gore ke legwame la morero mošweu ba buagile ka lena. Pheko tše ke sepela le tšona motho ke motho e leng gore ke lebeletše sedimo sa bopapa ke sedimo se e leng gore se monyaka kudu se ba nyaka gore a tle a phase ka mo gare ga lapa la gabo ke lebeletše ke bona lesedi ke bona e le gore ke lapa le e leng gore le tsile ka mo gare ga lapa ke sepela le pheko tša ke bona e le gore ke motho e leng gore ke motho a neng le dimpho badimo ba re ka moka re mofile ke motho e leng gore taelo e leng gore re mo phetetše yona mabapi le ditoro tsa ga tše e leng gore be di tswallegile di bulegile ba re badimo ba dipolelo ka taba ya go tswa ga botata e leng gore ba gabo ba botata ke ba monyaka motho ke lebeletše ke motho e leng gore kua ga papage ba nyaka go mofa dimpho tše e leng gore ke dimpho tša badimo ke merwalo ya badimo tabeng tša sekolo ke lebeletše dipheko tša ka ke dipheko tše e leng gore di mpontšha gore di bulegile ditsela tša gage lesedi lona le gona ka re ga taba tša sekolo e fela mo e leng gore go na bothata gona ke mo e leng gore santse a yo phasa solong
a phase a boledišana le medimo ya gabo e leng gore e mmofetse mapheko gore kgone go dula dilo tsa gaga di kgone go tsamaya gabotse e ke lebetse dipheko tsa ka di gabotse ditšhelete tsa gaga di bulegile ka mokgwa di tswallegile Yeah. O kwele ba re account number ke account number ba ga mmamakoko o bonang ausi ka mola le mofe account number ka re ko monyana a ka sware tšhelete a ye baneng ya tlhakela karabo ba bangwe ba ba thušitseng ke ba ga mang ke ba ga Rampau le ba ga Masalabo ba gona mo ba ga Maredi bona ba le ba ka sekolo fitlha mare ba tlo romela bana ba tle ba fe botlhale re ya leboga ba gona bana ba ga Meredi ke o hlakela ba tla go kry-a sa hlakela re bone mohlakelo wa ka kgobokwane ba kae ba ga bokarabo ba kae ba ga bokarabo ba kae fenna ngwana ga ne ba gabo ba ga bokarabo ba kae ya papa go lebo e fa ba ga bokarabo re gore ba kgotsofetsiwang mo Baka, re ba tlamele ba go ka ba sho ka ra bo sho. A re le go sheba. re a leboga re leboga Mamakoko ka moganta ke Moremi re leboga mošomo wa Karabo a se ka lebella tšhelete a lebelle go thuša maphelo a batho ge motho a etla wena a lla re Karabo mo ga ka go ba gore Karabo ke šita ke se a se ka lebella ka potlong ya motho a mo thuše a fole e be gona a tlang go leboga ka mokgwa a lebogang ka gona ke leboga ke rialo kuka dipheko ka ga mosepele o ye ka kua ntlong ya ke le mamana Karabo Karabo o tlile magajo a tshwenya jwale le kgone Karabo ka mmana o fodile ke kgona go thuša batho ka boitshepo leboga ba ga Moremi ke a leboga ntate Moremi ke re go legolele pele ka ba a se ka bapala a thuše batho a se ka lebelela tšhelete Moremi a lebelle tšhelete Moremi thuša batho nko hlakele Karabo mo hlakelleng banna no bitiela awa banna bona ba no sepela fela ba ga bokarabo banna hlakellang ngwana banna ga itšedi Karabo hlakela ke a go botša kgobokwane go a hlakelwa papa kgobokwane aga ke magolo mang ke tlo kgopela fetiša mmeola o no leboga ka molomo gobane šetse ya phekotše mola o sa kgole re lebeletse gore dinamela di seke di a mošia mmatametse papa go lebo re thušitše ke niki le mama ka mola mmatametse ke tsewa ga mang ba ga Mainuba Jesus itla ka thokwe nna ke nna kgono a nkadimeng ke tswa ke le ka Mmanapiane ke tlo leboga pele magolo Niki magolo Mmamalebo ba re tlile mo ga Moremi ba re thuša re le family ka moka re le family ya gae so ya ba re tswela ke taelo gore santse re phorolwe bana ba mokgekolo ka moka ya ba gore ba tswa le ba babedi ba tla ka Mmanapiane ba tla ba re phorola ba re o fetse go phorola santse ba tle ba thege motse aba ba tlile le gona ba tla ba o thega motse ra leboga sa le ba phethe ka mokgwa ao dilo ja bulege kwa lapeng la mokgekolo ra leboga modimo a ba godiše magolo Niki le magolo Mmamalebo ra ba leboga re lebogile kudu kgaetšedi yaka batamela magolo Mailula ka le dipheko Mailula o di dule ka moka kwe ka moka o thušitše ba ga mang magolo Mailula ba ga Mašaba le ba ga mang alright ba gona mo
Oh, ba ga Mashaba ba tamela ba Mashaba go thusa ka magolo mang a re batamele ba Mashaba re leboga Mailo la re leboge thuso go tswa go Mailo ba Mashaba a re batameleng All right. Ke lena. All right. Ausi Mmathapelo wa ga Bošielo ne. Mmatshepo Bošielo. Ke a go kgopela e tla mo go nna mo. E tla mo go nna mo. Magolo ba kae ba ba thusitse? Ba Masabo ba re le batla. Ye ba Mashaba ba re ba ile batla ba gona ba fihlile. E se be ba fihla e tswa le emetsi ka mola re bone ba ba fihlileng. E tswa le emetsi ka mola re tlo le bitsa mola ba fihlile. Re kgopela ntate Ntjebe. Heli heli. Heli lama sabata heli heli. Heli heli. Ntjebe waka. Modimo waka. Heli baba. Heli baba. Maina bana. Ntjebe. O thusitse ba banna. Thokoza wa dijo wa mathomo jo ka mothuša ke Grace Tau yo wa noro ile a kgone go fa apology a re ka se kgone go tla ka taba tša mebereko o tswa a le Mamelodi mara go na le bonnyane bo a ile ga kgona nteboga ka bona ba tsenela kwa ofising Banna ba phammatsogo bana.
Magolo Ntšhabe o thušitše mme o mongwe wa bolelang ka yena a re ngopaletse ke go fihla mme ola o re rometse tšhelete ya Magolo Ntšhabe ke kwile ke sa le ka mola ke sa šapa ka kwa o moleboa kokotare gape go ne polelo mo ke ya kua ke re go hlaga moleboa re no Ntšhabe o nyaka baka lela la gagwe ba romile kwena Sebuzo. o go file Ya umphilo. o ika yona Una le sorego. Una le ba a re fetse pele ya tšhelete tšhelete nka re sore ke tate ngaka Maile. ba ile ba lefile yona 2000 ranta šiba nna e tšwa gomme o ba bolelang ka yena bana ba re ba leboga Ntšhabe o re ke mmamang Grace Tau. Grace Tauri ya moleboga ba ga bontšhabe ba re rometse 2000 nnete še yona e tšweletše re tšo e ntšha banna re e file Ntšhabe a wa Ntšhabe santše ye go tatago papa go Magolo Ntšhabe mpatamela ka pela Ntšhabe se tšanya go inokela ka borokgong Wa Ntšhabela mpa. Wa Ntšhabela. banna ba ka matsogo banna ke tše pedi banna wele tate mogolo tso se gore tate re go bitse lebelela mola tate mogolo le be le bohlatse še yona banna še hei e tšo o inoketse ka potleng ka pela tate mogolo ntse ba se ba re šaetša Ntšhabe ba bang ba le ke bagamang Le gone re na le ba ga austa ena o sepela le mama ke bona nka tla go ka ba le bona lehono. ya ra ba kgopela Ke na le ba ga mogaodi wa bona gore ke kgale re berekišana le bona ka mo lapeng le bona ba kile ba re ba tlo nthega. re ya ba kgopela ba mogabudi austa ena re ya mo kgopela ba ga mogabudi mpatameleng aya Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka gore Ntšhabe ke ngaka nkuna talla o no dula Ntšhabe mothuta o mona o tla epa ke mang a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka yaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe wa binana Ntšhabe wa binana a re Ntšhabe a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka yaka a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka a re Ntšhabe ke ngaka yaka Ntšhabe ke ngaka yaka Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka Ntšhabe ke ngaka ya re a leboga ba ga mogabodi ba tlile ba di gatile man ba betheleng matsogo hei ba ga mogabodi ba tswa shopong banna ba ga mogabodi no tlakelela Ntšhabe ba wele ya ke rata motlhakelo wa puso ya ano Ntšhabe o a thuša ke mmona lesesi wa roko tšhweu mane modimo mošegofaditše ka baka la Ntšhabe banna ba thong matsogo banna ya lenyalo le a leboga man ya ga mogabodi go bose bana go ba le lenyalo le ditšhegofatšo ka nako e teng Ntšhabe šoe bolelang le yena Dumelang ka moka wa le dumediswang ke Diana Morutse go tswa Majaganeng. Magolo Lehasa o re thušitše
o re thusitse thata segolo thata se ne re se tletse mo ke bothata ba mahu re tlhagetswe ke mahu go latelana ka 2021 le 2023 so ke tlhokofaletse ke abuti re sa tsebe gore bothata ba gae ne e leng gobane re mo kry-ile ka mo ntlong a beilwe fela a bleeda so re sa itse gore bothata ke eng ke ge re tlo nyaka thuso re nyako itse gore o bolaile ke eng a re thusa ke ga re tlhalosetsa gore aowa motho o bolailwe gobane re butse case mo caseng ba re botsa fela gore o bolaile ke smoko mara a ke nagane gore smoko ne se ka mo ira ka mokgola re moneng a le ka ona so a re fa clarity ya gore aowa motho o bolailwe then ka 2023 ra tlhokofalela ke ausa rena le ena o ne o tlhokofetsa na le nna so le ena ne re nyaka go tseba gore a ka be a tlhokofetse ka la modimo goba bjang then a re botsa gore le meleko ne e le gona ka mogare gomme a bolela le ka go thekga ka mo gae gore go swantse go tle go thekge ka nnete ba tlile ba thekga a wa re leboga thuso ya bona ka mokgwa ba re thusitseng fela o a tseba ena gore go šaletse mo kae mo re tshwanetse re tswetse pele re sa tlo boledišana gape re a leboga banna re leboga kudu ke re kweng ba ga mogabudi a ba ga mogabudi bona re ya ba bona aowa a gone gore ba ka se leboge nkono itia mogolo kwane mo makoting a ko kgone dumelang setšhaba sa modimo o ke tumelo mogabudi go tswa ka lefaseng la kgobokwane rata go leboga ntate Legasa ka mokgwa re thušitšego ile a re ge go e tla monyanya ngwaga o fetileng ka di-23 re tlhakane le mathata ka kua lapeng bona ba re thušitše mo e leng gore dilo ne di sa tsamaye gabotse mara mafelong di feleditše tsona di tsamaya gabotse rata go leboga magolo Legasa le magolo Nkedi ke botse tše le rietše go tsona re boe gape re leboge le ntate Moremi re ntate Moremi re a leboga tate enke be se ka wena le bana ba gago ka be di sa riagala banna ba thammatsogo banna Ntšhabe re leboga kudu monna ke tsebe gore o nyaka go ba phekola goba o kgotsofetše na tlo kwa polelwang Ntšhabe bale nka phekola mama Taena ya ba ga mogabudi tla tlo ba bona ke mama Shule ka mola banna mo felle yana a boleleng bana dumelang setšhaba sa gešo o tlo leboga magolo Legasa le magolo Nkedi ge ba ile ba re thuša mathateng a re beng re le gona re bile le mathata a magolo ka lapeng la gešo a e leng gore ba palela batho ba bantši mara ka baka la Legasa le ka lebaka la Nkedi re thušegile le gono le rena re batho re leboga le ntate Moremi gare ga mathata a re ntšhitšeng gona re modimo a be le ena a mo godiše go fitlhelela bophelong ba gage modimo a mo okeletše matšatši a bophelo re a leboga age re lebogile kudu ba ga mogabudi go ne se le moswaretšeng sona gore yena o dišitše kae le tlile le dikhipa di kae Nkedi o sa di lata di emele mo mama Taena selonyana se kae senyanenyana e tla le sona a wele Mashabela ba go betha wanna o hlokomela ka mo Mashabela hlokomela ka mo ya gore phutholle maribona a dijo ka mo re ile re sa le furugo ka kwa Mashabela re ke nyako notiša 10 a batho mo ka moka nke ke phale batho ba ba leng mo ka moka Mashabela tofela mo Mashabela o re nna ke wa phala ka moka ba Mashabela ke motshepa ka no hira taxi gape Mashabela banna ba thammatsogo banna a dijo mama re kgone go tlakela ya le 50 rand shi papa go ntse ba patamela ka pela Ntšhabe wa pere bro go ba le potla ditlase tše di botse banna nko lo di ya mo wa bona ge ngwana ga ngwana reka ka thatso o tlo moleboga banna ba thammatsogo banna wele sola mo o re ke ya gage Ntšhabe e nokele ka potleng papa ya a le golle bare ba podile Ntšhabe a itle keno banna Ntšhabe banna ga botse banna o riang Mashabela wa bona maraka mo aga, Ntšhabe banna ba thammatsogo banna
Wela. Anna o ka re nka boela phasong gape. Na re sa tseba monna mošomo wa gago ko mogolo monna nkono di isa re bone ntšhebe bana ba ga bontšhebe e no emela mola re ko ntšhebe gore ga botse o reng bana a bontšhebe mashabela ya boa ka mo ya ai o apere boroko ba go ba lekgotla mashabela re ye buang ka eng ntšhebe re bape yona nko mone ya le ko popo go lebo e ka no tla ba papa go ntšhebe ba re ka o ka e kry-a papa ya matsogo ikona a di sware ke ba ka gae morwalo kwa lena a sware na nne kwa lena di wele dipheko bua botsa pheko jaaka di wele ka tlhopading mara ke bona tokolosi mo pheko jaaka di re tokolosi di feletse maatla e bane re batla iša ka gare ga lapa ka motseng wa koko mo bane gore ena lesogana le bane gore di la sepela ka mokgwa o se wa ka tlhago ga tshwanelo mo bane gore ba ile ba tšea madi a gage ba fetso mmolaya e fela ke di ka kgona ka baka la gore ke ile ka kgona go ya go bereka bitla la gage ke bona šo o foša marumo o foša ba ba motšetšego bophelo ke a boa ke boa ka re ga lapa la koko ke lapa le re letilego e je go fetsa o tia ke bona modimo a kereke šo a tsena ka gare ga lapa a ke tsebe mama ke nna batho go rapela ke bona modimo a sekereke šo tile maatla ke modimo gore wa ba tšhireletša gare ga mana ba bona a goniwa ke bonago ka moka na gona a feletše ke maatla le yena koko ke bona a tsogile gabotse gobane re tla mphetiša ke teng ke bona le ona mothebolelo go etla ka gare ga lapa o nyako o tšea mme wa mosadi šo le ona o feletše ke maatla le tšhelete di botse ka gare ga lapa e le marumo ona šia le mapheko a ba phikile ka gare ga lapa ke mapheko a gobane gore le ona šia a tswela ka ntle e kere ke a lebeletše e fela mama ke bona go tlhokega go fela re ya gona kwa dinokeng re tlhapa gobane ke se re shotang ka sona re pheta diteng mokolema wele ino emelela o itse ka tintše aga bitša ba ga bontšhebe re ko gore ba leboga kwa ntata go lebo a re pema ga gontše a re tle re lebogele ngwana ya le mokole sese ba ka gae tla le re feng polelo ya o ka re tla ka mo go motala a re fetišetše polelo go tswa go motala ditebo ka moka ke tsena gare motala okay aga a ke tše sebaka ke leboge setšhaba se se kopanego mo ke bontšhe taba gore lesogane le ditšego mo fase ke time ngaka tše go fela ditšhalete go sena thuso e ke e bonago go fihlela ke tlo fihla ka moga moremi jaanong ka moga moremi ke kgona go bona gore go na le tšweleteng le bongaka ke kgona go bona gore o a thasa ka nnete o a thasa ke a bona le nna ka baka la gore mehla ke tlile moga moremi sogana le ke a le hloka ke go tsa ditšwili ka nako nngwe re no kopana gore gona kwa nageng kwa a ema ya go nse jaanong ke a kgotsofala le nna ke kwa bose ka ba moroma ebile ke la sefatso wa moroma be ke nyaka gore
ngaka Professor Moremi a mo involve go feta ka mokgwa mo involve ka gona. Ke nyaka gore ga e tswa ka moga Moremi a tswile ngaka ga botse ka gore kwa re tswa go ntse kwa Phokwane kwa go na le dingaka go na le bo Professor Mela kwa jaanong a ka setle kwa Phokwane a tile ga botse go raya gore a ka se tla ba le ka ga botse ba tlo mo fekaetsa go na le ngaka tse ntšhi mola Phokwane mole jaanong be ke nyaka gore le ena kwa Phokwane a kgone go tla a e ba ka mogala ga competition ya dingaka jaanong ke sa leboge ena ke leboge Moremi ke be ke leboge Nkedi o ka Nkedi fela ke tla bosigo mo ke tlo ba tšea ka koloi ke tima le bona re ile go bjana ka more ke be ke ba bušegana ga bosigo ke ba šimo ke sepele o sa tsebe motho gore be ke letse ke le moo jaanong Nkedi ke a mo leboga ka kudu ka gore o thekgile ngwane wa ka ena re mola mo thekgile ebile wa mo ruta se ke se lebogilego gore Nkedi wa kgona ene o kgona go mo ruta tsela le tsela ke na le nneta gore tšatši la tloga moga Moremi re mo goroša re tlo mo goroša e le ngaka e feletšego ka ona mantšu ao ke re prof Moremi ke a go leboga ke kgona go bona progress ka moga gago ka mo ke timile ngaka tše ke felela ke ditšhalete mara go sena ntho e ke e bonago mara at least mo ke kgona go bona gore training e gona go ngaka botlo wa gona ka ona mantšuenyanao ke re prof tswela pele o mo apeye o sa ba mo tlogela ke a leboga ya ei male tebo tse botse go tla go mdala Wele re leboga kudu ya re lebogile kudu magolong tsebe o ka noa ka kua wa go khutša ke ne le bagešo ba mathabathale ka noema mo le lebogela manketse bagešo ba no leboga fela ss mmako e tla no re ba ga mathabatha ba no leboga ba kitimela ka mola gae ke ba ka difokeng ba ka se dule nako e telele a utlwe phekola ngwanaka dipheko di šie moo e no ba ditebogo ba leboga ka mokgwa o ba thušitšeng akere ba go lebogile ngwane o furugu go tlile mme o mongwe a mo leboga ka kobo gongwe le ba ga mathabatha ba mo leboga ka dinasete botsiši yona a ke se bore ka re yena o jela ka ra plate le senke mo ke tla no tswa ke swere ngwana ka papa ga jela ngwana a go ne molato ba gešo ba ga mmako ba kae ba ga mmako a ge ngwana o thušitše ba ka mešate banna o no mo leboga fela mama go ne molato mantšu a mabedi a mabotse ngwanaka ke a go leboga ke le mama Thabate ke gopela ka mogo tate Moremi a go rutileng ka gona o se ka tsoga bile monyaditše le o se ka tsoga bile o mo teletše ka mo lapeng ka o tlile ka go sokola ka mo o tlo nyaka pholo moo ke gopela o se ka kitimiša tšhalete pele o lebelele maphelo a batho gore motho a phele ba re feta kgomo o sware motho ke a leboganana tanki bana ba thoma matsogo bana mantšu a mabotse ya go tswa ka difokeng bana re lebogile kudu mama le tsamaya gabotse le re dumedišetše ka gae tanki ba ga mmako ditebogo tša ngwana šidi le reng banna mantšu a mabotse bonang papa go lebošuwe go tseng taba sa modimo re lebogela yona ngwana o ntate Moremi ya montšhitšeng lesedi ra mo leboga ntate Moremi gore e se ka ba mathomo e se ka ba mafelo le yana batho ba ba thušang a se ka ba mathomo ya ba mafelo a thuše batho a se ka lebelela tšhelete ke a le leboga a ge e fa mama ka mo nka no mo fa sereto papa go lebo a ba no tswa ba reta solanka ba sa phuthela ka thoko nke ba hlakele ba diswere ke tša bona maila goba mmina tlantlagane Mina Santlagane. nonyane botse ya go ga metsi ka diphego banna nko hlakele mokone tšhuwe tlantlagane aga a yona ke yona tlantlagane no re lebogile tlantlagane tso boetse morago ya ke a gana se yone tlantlagane gapa ba re leng mo mehlašela metlwa ba re tlantlagane ya thaba ya go apareša se putswa maputswanyana ke matlala motho ore motlhopheng ka kudu
tlhagana ga re bine ya kwa thabeng ya re nyako fetša ka bale e leng gore ba tlo hloka dinamela ba ba seneng batho ba ba tlileng re tlo ba bona ka morago ba tlo ria legogana la bona ba nnoši bongi uthini bongi mina ngisize bakwa Mawupa and then nebakwa Sibanda Falbank angazi bakhona na bakasibanda Falbank re batameleng Maupa yele nyanga ya me balekile balewe nyanga ya me balekile nyanga ya me nyanga mfa ke ya ba jwa le ntlhokome yelewe alo pele ga botse bothata ke meropa a re ye kwa kgobokwani kgobokwani ga metsi dikgolo banyana nyanga ya mfana ke ya ba jwa le ntlhokomele yelewe yelewe Beslie e tšee ka matsogo mo Beslie ko e tšee ka matsogo mo yelewe ke ya ba yelewe ke ya ba le ntlhokomele kgobokwani ga metsi dikgolo yelewe alright ba kae ba ba thusitseng ke bongi o ka ya o so bolelang ka ena mambe o kwa ga malopi ba ba thusitseng ke bongi ba kae ge ba se gona ge go tswa go batamela ba ba leng gona gausi ba le thusegileng batamela ke tlo kwa ka lena le thusitse ke mongang letle le kgone go tsamaya dinamela a di a re emela mo nne ba ga masemola ba thusitse ke manzini itla le lego bongi